Tardi, Minister di Hustisia, señor Nelson Navarro i su delegashon. Bon tardi, miembronan di medio di komunikashon. Bon bini awe tardi nos konferensia di prensa, kual lo keda guiá pa nos Minister di Hustisia. Mi ta pasa e palabra mesora pa Minister, pidiendo tur hende pa pone telefònnan na silensio. Minister, palabra pa Minister. Masha danki. Presentenan, bon tardi. Danki ku bosan a duna oido na e petishon pa bin e konferensha di prensa aki. Mi ta sumamente tristu di e suseso ku a tuma lugá, un suseso hopi lamentabel i mi ta haña ta na su lugá pasobra tin hopi rumoresnan falsu ta kore. Mi ta haña ta na su lugá pa di parti di kuerpo polisial duna un relato eksaktamente ta kiko a sosodé pa evitá ku rumoresnan ta kuminsá biba nan mes bida. Mi a bin awe ku representashon di Ministerio Públiko, ku ta señor Heiko de Jong. Na mi man rèks mi tin sintá e kòrpschef, ku nos tur konosé, señor Mauricio Sambo. Na mi man links mi tin señor Raymond Erles, di MT tambe di polis. Anto te na links sintá ta e coach ku ta akinan, un hòmber di hopi eksperensia ku ta yudando nos den kuerpo polisial, loke ta trata maneho, strategia, táktika, etcétera. Na mi kuminsá ku deseá e polisnan ku a wòrdu heridá un pronto rekuperashon. Mi ta spera ku pronto nan lo ta riba pia atrobe i naturalmente na nan famianan tambe mi ta deseá forsa i spera ku tur kos lo bai bon ku esnan ku a wòrdu heridá ehersiendo nan trabou pa brinda e pueblo aki su siguridat. Nos ta kere sin mas ku loke a sosodé ta algu di kondená, hopi lamentabel, pero ta kos ku nos por a mira ta bini pasobra no ta promé be ku a tira riba polis. Nos tur sa di insidentenan ku tuma lugá i ta p'esei tambe den un konferensha di prensa anterior mi a trese bon kla dilanti ku polisnan tin instrukshon pa tira dirigí. Nos tur ta kòrda kuantu interpretashon ta tin di mi palabranan, interpretashonnan ku no ta kuadra ku loke mi a bisa, pero en todo kaso e instrukshon ei te sí, pasobra polisnan ta aktua segun nan instrukshon pa tira, nan tin nan geweldsinstruksie, anto úniko kos ku mi a hasi ta bisa nan ku nan hasi uso di e outoridat ku lei ta brinda nan pa kombatí kriminalidat i duna un defensa na e pueblo aki. E instrukshon ku a bai pa polisnan ta pa no aseptá nada, no tuma nada na nun hende su man. Tur hende ku falta rèspèt, atendé ku nan, anto sigur si tira riba polis, polis ta tira dirigí bèk. E suseso djayera aki ratu, mando polisial lo deskribí eksaktamente kiko a pasa, pero mi kier a kuminsá ku deseá forsa na nos kuerpo polisial i mi kier a manda un atvertensia hopi serio tambe den tur esnan ku ta kere ku e tipo di akshonnan aki ta kita polis i kita Ministerio di Hustisia i kita Ministerio Públiko for di e kaminda ku nan ta kanando, esta kombatí krímen anto ku man duru. Nos no ta spanta, nos no ta bèk i e tipo di susesonan aki juist ta duna muchu mas entusiasmo i muchu mas direkshon na e trabounan ku nos ta hasiendo kombatiendo kriminalidat i sòru pa e pueblo aki poko poko pero sigur por gosa di su seguridat i su trankilidat. Loke sí mi tin di bisa ta ku den e komunidat aki a bira manera ora polis aktua mester ataká polis. Tin un grupo chikitu i mi ta konvensí sigur ku no ta e mayoria dje pueblo aki pasobra e silent majority ku ta kondená e tipo di akshonnan aki ta muchu mas grandi pero bo tin un Grupo minoritario ku konstantemente riba social media, den korantnan, na talk show etc. Tur kaminda ta kere ku nan mester keda ataká polis, loke naturalmente ta desanimá e hendenan ku ta traha pa seguridat dje pueblo aki, pero ta kada bia ta inspirá nan atrobe bisa nan no, no bèk, ta un grupo chikitu, un grupo chikitu ku ta hasi hopi bochincha, un grupo chikitu ku ta defendé kos ku ta robes. Un grupo chikitu ku ta kere ku nan mester sali na vanguardia di e kriminalnan, dunando nos hóbennan ku ta lanta juist e role modelnan robes. Kaminda ku e gran parti di e pueblo aki, un biaha mas mi ta konvensí ku ta kontra di tur e fechorianan aki. Nos lo sigui ku e trabou ku nos ta hasiendo, nos lo sigui intensivá tambe e trabounan ku nos ta hasiendo i poko poko pero sigur nos lo kaba tambe ku e loke mi ta yama e onderwereld PR aki, e hendenan ku konstantemente ta kere ku nan mester ataká polis, nan mester defendé kos ku ta robes, a bira awo manera ora bo hasi kos bon ta e ora bo ta robes, anto ora bo hasi kos robes ta e ora bo ta bon. No! No! Nos a manda un siñal kaba den direkshon di tur esnan ku ta kometé fechorianan aki ku nos ta ban siña nan ku krimen no ta paga. Ta masha hopi hende mester skibi un kantidat di koi kèns riba e afpak team ku ta tin, pero laga nos ta serio. No por ta asina ku un gran parti di e komunidat aki ta traha hopi duru pa yega na su kosnan, ku pena na su frenta, ku sodó na su frenta, pena na su kurason, e ta traha pa e kria su famia desentemente. No tin un par di hende ku ta biba den luho kaminda ku otronan ta biba den pobresa, kometiendo fechoria, kometiendo krimennan, anto nan ta kere ku nan ta get away with it. E tempu ei a pasa. Anto naturalmente nan a bin ku mil i un menasa, un biaha mas mi ta bisa, nos niun sintá na e mesa aki no tin miedu di niun menasa. Ami sigur ku no. Mi ta sigui ku e trabou, esnan ku ta mandando app, mandando via Hendenan manda mensahe pa mi ku di menasa etcetera ku mi tin di wak mi kaya, mi no wòri. Mi ta keda masha trankil, mi ta sigui hasi mi trabou, pasobra un kos ta sigur, na final ta outoridat ta gana. Ta outoridat pa lei por tira, ta outoridat pa lei por pue bo sera, ta outoridat pa lei por menasá abo. Ke men di si e hendenan ku ta kere. Ku dor di e akshonnan aki nos ta bèk, al kontrali, nos ta bira muchu mas desidido. Mi kier a pidi tambe na e komunidat aki pa kuminsá apoyá bo polisnan. Nan t'ei pa sirbi abo. Abo ku ta den e komunidat aki bibá den diferente barionan, si bo ke biba trankil, sòlu duna polis su sosten. Si bo mira algu ku ta sosodé robes den bo bario, mèldu esei na e outoridat apropiá, anto lo atendé kuné. Pasobra awor aki nos tur ta na altura kon dékadanan largu nos a laga kosnan bai firmá na Kòrsou. Awor ta e momentu pa nos tur, komo hende drechi den komunidat aki, no wòrdu ku e grupo minonotario ei ku no ta hende drechi. E gran parti di e komunidat aki ta hende drechi ku no ta sostené e tipo di fechorianan aki. Mi kier a laga e tekinan pa awor aki, anto mi kier a pasa palabra pa nos korpschef pa duna un relato eksaktamente di e echonan. Danki minister. Ta outoridat ta gana, ta outoridat ta bai gana den e kaso aki tambe. Mi ke kuminsá ku duna un rekonosementu spesial na e sakrifisio spesial ku e koleganan a hasi awe meinta, hasiendo nan trabou, protehando i sirbiendo e komunidat aki. Mi ke bisa ku komo hefe di kuerpo mi ta sumamente orguyoso di nan i mi ke deseá nan pronto rekuperashon i forsa na nan famia. Mesun kos mi kier a deseá forsa tambe na sobrá koleganan. M'a mira awe masha hopi tipo di emoshon. M'a mira tristesa, m'a mira rabia, m'a mira tur tipo di emoshon. Mi tambe ta sinti nan den mi ser, pero loke mi ke bisa ta komo kuerpo nos ta keda uní i nos ta keda ehersé e tarea ku nos ta p'e. E kos aki no ta pone nos bèk ètòl, al kontrario e ta bai duna nos mas forsa pa kombatí kriminalidat. Awe meinta mitar di kuater, dos kolega di nos ku tabata bezig ku nan nachtdienst di diesun pa shete, na altura di Yumurí na Rooseveltweg. Konforme, laga nos bisa, instrukshonnan ku nos a saka de laste periodo den kuadro di kombatimentu di kriminalidat, nan tabata hasi nan patruyahe i nan a kontrolá un vehíkulo riba Rooseveltweg na altura kaminda mi a menshoná awor, na altura di Jumuri. Loke nos a konstatá a base di e informashon ku nos a haña ta ku di parti di e koleganan e manera ku nan a hasi e kòntròl a bai e sistema ku nos ta ferwagt di nan ku atenshon riba nan propio seguridat. Den e vehíkulo ta tin kuater persona, dos hende hòmber, dos hende muhé, aunke ku e patruya a tuma tur medida di prekoushon, tòg nan a keda sorprendé vilmente dor di tiroteo ku a sali for di e vehíkulo den nan direkshon. Bala a alkansá tur dos kolega, un di nan a haña herida na brasa i pia. Anto e otro aña herida na altura di su zij. Esei tabata den un situacion grave. Despues dje tiroteo, bala a cuminsa cay, un dje coleganan en todo caso a logra di responde e tironan. En todo caso e vehiculo a core bay. E kolega ku tabata tin ta tin ménos herida a logra bai den outo i yama asistensia. Bastante lihé asistensia yega e bounan, nan a duna e promé ousilio na e koleganan. Anto hopi lihé a geef dor tambe na sobrá patruyanan pa nan paga tinu riba e vehíkulo. Despues ambulans a bini anto nan a bai ku e koleganan poli kaminda ku. Esun ku a haña herida grave a wòrdu atmití na poli ku den un situashon bastante grave. Na e momento ei nos di management team, team di maneho, a yega ei bounan, nos a pone nos mes na altura dje susesonan, anto nos a duna e instrukshonnan nesesario. Ta tin team táktiko, team tékniko ku a kuminsá ku nan trabounan. Despues mesora nos a bai wak kon a bai ku nos koleganan. Nos a bai poli, anto einan nos haña informashon di kon nan situashon ta. Despues nos a bai disidí di reuní anto wak kiko ta e kosnan ku nos tin ku hasi riba término kòrtiku anto término tiki mas largu. Un dje kosnan naturalmente ku pa nos tabata un focus hopi grandi despues ku nos a pone nos mes na altura di e situacion dje coleganan, ta naturalmente pa nos gara e hendenan cu a haci esaki. Hopi lié e dos teamnan cu mi a menciona awor a haña cierto indicacion a base di cua awe meinta nuebor a tene un entrada hudicial na Gato, a haña e vehiculo. a haña arma i a haña droga. Tambe ta tin dos detenshon a kai. Naturalmente mi no por divulgá muchu mas ku esaki pa loke ta trata investigashon. Investigashon ta kanando ainda, pero nos ta konvensí ku manera ta no a bisa for di antemano, outoridat ta bai gana den e kaso aki tambe. Naturalmente, ora un kos asina ke pasa den bo kuerpo, bo tin diferente kos ku bo tin ku duna atenshon na dje. Un dje kosnan ku nos hasi fo'i meinta ta sòru pa via di arbo e koleganan ku direktamente òf indirektamente tabata involukrá ku e kaso aki, pa nan haña e sosten, e opvang nesesario despues di un kaso traumátiko asina aki. Esei a tuma lugá for di banda di mitar di djesun awe meinta. Un parti lo tuma lugá na otro banda, e birou fo'i kua e dos koleganan aki ta operá. Anto e birou di Rio Canario ta e birou fo'i kua e promé asistensia a yega na e sitio. Keme esei ta kanando. Tambe loke nos a hasi ta bai hospital. Ami mes a sinta huntu ku señor Zwerwer. Nos a sinta ku direksi di hospital pa nos tende personalmente di esnan ku ta enkargá ku un ke otro inanan. Ki e situashon ta, espesialmente di di tur dos kolega, pero vooral esun ku ta tabata den un situashon kritiko. Loke mi por bisa ta ku su situashon en bèrdat ta di atenshon, pero en todo kaso su situashon ta stabil. A tene diferente rumor ku su situashon ta dje grave ei ku e tin ku bai wòrdu trasladá pa otro pais. En bèrdat ta tin papiá ku lo mester wòrdu trasladá, pero no pa motibu di un karakterístika spesífiko di su situashon, pero mas bien pasobra na e momentu ei tabata mustra ku no ta tin espasio den intensive care pa e operashon nesesario por tuma lugá. Nos a wòrdu informá over di un ke otro dor di direksi. En todo kaso un kos ku a bin dilanti ta tambe ku kaminda ku inisialmente ta tin intenshon pa transport'é, durante dje reunion nos a komprondé ku no ta nesesario mas pasobra a krea espasio na intensive care. Loke nos a hasi vervolgens komo management team ta tambe fo'i ora tin e tipo di emoshonnan aki nos a sinta ku sindikatonan, tur tres sindikato ku tin representashon den kuerpo nos a sinta ku nan, nos a interkambiá di pensamentu, e tabata un reunion sumamente konstruktivo, nos a splika nan, nos bisa sierto. Medidanan ku komo management team nos a disidí di tuma a base di e susesonan, anto mi ta kere nos a yega na un konsenso ku nos tin ku kana e kaminda ei. Ki ta e medidanan ku nos a bisa ku nos ta bai tuma? Tin algun medida ku tabata planiá kaba pa drenta na vigor promé di novèmber. Dor di e suseso aki nos ta bai sòru pa nan wòrdu ehekutá for djawe nochi. Ta diferente nan ta, mi por menshoná algun mas importante. Un di nan ta ku nos ke sòru pa kontrali na e situashon aktual kaminda bo tin e timnan di mantenshon ku ta parti di dia nan ta operá. Nos ke kita for di e sistema ei anto sòru pa 24 ora pa dia tin team di mantenshon on the ball den nos barionan, den nos sentronan ku tur kaminda pa sòru pa nos por kombatí kriminalidat. Esei nos ta bai ehekut'é for di awenochi. Un otro un kos ku nos a konstatá ku mester di atenshon ta e parti di sòru pa tin e kòntròl nesesario pa bo por garantisá ku en bèrdat konforme instrukshonnan ku nos a saka pa tin tur anochi tur warda un por lo ménos un mínimo na bezetting. Nos ta ripará ku den práktika tin difikultat pa ehekutá e instrukshon ei, anto nos ke pone tur dia un ofisial di rango tiki mas altu ku ta enkargá pa sòru pa den tur warda e bezetting mínimo por ehèmpel ta wòrdu mantené. Pero tambe pa sòru pa e briefing promé ku bo saka hendenan riba kaya, pa e briefingnan tuma lugá, pa en todo kaso pa e trabou tuma lugá manera mester tuma lugá. Esei ta laga nos bisa riba término mas kòrtiku, anto riba término mas largu ta un kos ku nos ta papiando kaba algun tempu pa nos kuminsá kuné ta Mirando ku nos ta drentando fin di aña, fin di aña semper ta un periodo kaminda ku kriminalidat ta subi subi kabes, alsa kabes, pa atrobe nos kuminsá ku akshonnan a la ta basta awor ku diferente partners, anto pa nos alargá e periodo pa siele te a nos bisa rondó di karnaval. Mi ke menshoná un kos, minister a menshoné awor i kaba, ku tin un ironia hopi marga rondó di e suseso di awe meinta. Siman pasá e kolega femenino ku awor aki ta den un situashon grave pero stabil a yama mi riba djaluna pa un preokupashon ku e ta tin. Anto el a pidi mi pa nos sinta, esta nos, e ku e tim di otra banda, anto ami komo korpsleiding, pasobra tin un par di kos ta preokup'é. E dia mi no ta por, m'a pone siguiente dia. Anto komo management team nos a bai Otrabanda, anto ta tin un grupo grandi di koleganan di Otrabanda. Anto spesialmente e kolega aki a trese dilanti kon difísil ta pa den e esfera ku tin awendia bo hasi bo trabou di polis. El a trese dilanti kon e kantidat di krítika riba medianan moderno i esunnan mas tradishonal, riba kos chikitu, riba kos grandi, kon e kos ta afekt'é den su trabou pero asta den su bida personal. El a pidi nos por fabor komo mando di kuerpo pa purba hasi algu n'esei. Manda un mensahe eifonan ku por fabor shonnan, naturalmente komo kuerpo polisial nos tin normanan haltu ku nos tin ku kumpli kuné, pero e trabou no ta fásil, anto e krítika insesante riba kada kos ku polis hasi ta hasi nos trabou hopi difísil. E ironia ta ku ayera nos a, despues ku nos a sinta over i evaluá e seshon ei, ayera nos a saka un persbericht. Mi sa ku bosan ta kòrda esei. Nos a saka un persbericht inspirá pa e kolega aki, kaminda ku nos ta aksentuá lokual ku e koleganan ta ripará riba kaya, agresividat, resistensia, insulto. Anto kaminda nos ta purba di splika komunidat ku nos komo polis den un situashon asina nos tin nos regla anto nos tin nos manera di handle e kos ei. Pa awe meinta e mesun kolega haña su mes den situashon aki. Ta p'esei komo kuerpo komo hefe di kuerpo mi ke pidi bosnan mas si un un yamada asina na komienso di mi periodo komo hefe di kuerpo. Mi a formul'é den un sentido ku ta huntu ku media nos tin ku logra e metanan ku nos tin pa loke ta trata kombatimentu di kriminalidat. Pa por fabor, naturalmente vòlg nos krítiko, pero doser e manera ku bo ta trese bo krítika anto realisá kon difísil ta e trabou eifonan. Ami ta bisa semper un polis, hopi hende ta balotá e trabou di polis, un polis den un frakshon di un sekònde hopi bia e tin ku tuma un desishon ku por tin konsekuensianan hopi grandi den komunidat òf pa su mes. Anto mi ta sinti ku e kompleksidat ei, e peso ei no ta no ta hendenan no ta konsiente di esei. P'esei mi ke pidi boso un tiki un tiki kombibensia, un tiki sosten pa e trabou polisial tambe. Paso kriminalidat ta hasi nesesario pa ta uní nos ku bosnan hasi lokual ta nesesario pa nos por dominé. Mi kier a keda te kinanan. Vanessa. Danki, señor Sambo. Mi ta duna palabra awor na e hoofdofficier di Justitie, señor Heiko de Jong. Danki, señor Minister. Awe mainta trepan a tira riba dos kolega di polis for di un auto den e bario di Santa Maria. Ambos kolega a sufri heridanan grave. Ami, na nomber di henter OM, a vosiferá nos kombibensia ku ambos kolega, ku durante ehersisio di nan trabou a keda heridá na un manera hopi kobarde. Mi a apuntá un fiskal ku ta enkargá ku e buskeda i e persiguishon di e kulpabelnan i hefe di polis a lanta un tim di reshèrshe ku pa enkargá ku esaki. Mi tin tambe un mensahe, un mensahe pa e kulpabelnan di e krimen kobarde aki. Nos lo persiguí bosnan i nos trese bosnan dilanti wes ser konvensí di esaki. Polis i hustisia no ta laga su mes wordu intimidá dor di niun hende. Nos lo sigui ku e mesun konvikshon ku. kombatimentu di kriminalidat na Kòrsou, ser konversí di esei. Durante instalashon di di wesnan nobo pa di siman pasá, mi a papia tokante rèspèt i durante e okashon ei mi a demostrá mi rèspèt pa e polisnan riba nos kaya. Polisnan riba nos kaya ta sirbi nos komunidat i tin bia asta bou di sirkunstansianan hopi peligroso. Nan ta nan ta den e promé liña di defensa i asta awe awe mes den e liña di kandela, e vuurlinie, pa ehersé nan trabou. Mi ta ripití awe ku mi tin e rèspèt mas profundo pa polisnan di straatdienst. Huntu nos tin ku perkurá ku nan por ehersé nan trabou na un manera safe. Danki. Ok, nos danki minister, danki tur e personanan ku dio palabra. Nos ke rekorda un dia mas ku na mesa huntu ku minister Nelson Navarro, minister di Hustisia, nos tin tambe señor Henko de Jong, hoofdofficier di Hustisia, nos tin señor Mauricio Sambo, nos tin señor Raymond Ellis tambe ku ta hefe di Recherche Informatie Dienst i nos tin señor Frank Brouwer ku ta e code management team di KPC. Nos ta pasa pa e promé rond di pregunta. I mi ta kuminsá aki dilanti, anto nos ta sigui pasa e mikrófono bai pa otro, te ora nos yega na final, pa nos sigui ku nos di dos ronda di pregunta. Señor Cooper tin pregunta? Señora Puebla? E regla ta dos pregunta pa kada ronda di aklarashon di pregunta. Sí, señor minister bon tardi, bon tardi tambe na demas ministernan. M'a tende minister splika na multiple okashon ku krimen ta relatá na situashon sosial di e pais, situashon den bario, desempleo, formashon, enseñansa, etcetera. Den tur frankesa ta e úniko minister ku mi tende trese e punto aki padilanti di e forma ei. Mi tin sigur ku si bo puntra kinan na Kòrsou, tòg lo bo ta hopi krítika pasobra e no ke mira resultado mesun ora. Mi pregunta ta, kon bo ta hasi den e situashon kaminda ku e kosnan tur ta mará na otro, kon bo ta hasi ku tòg bo ta haña e aseptashon nesesario den opinion públiko di manera ku bo por sigui ehersé e trabou aki di e forma ku ami ta konvensí ku ta e forma korekto manera ta? Naturalmente, esei ta eksigí ripitishon kada bia, konstantemente keda ripití mesun kos. Pasobra den un dje sètenan aki mes tambe mi a yega di bisa ku pa un kos drenta den masa su kabes, bo sin di ripitié 77 be pa enan por fin hink'é den nan kabes ta ki bo ke men i komprendé ki bo ke men. Echo ta keda, i esei mi a splika tambe, ku den e komunidat aki nos a laga pa dékadanan largu kos sali kompletamente fo'i man. I awor aki nos ta wòrdu konfrontá ku e tsunami ku nos por a mira ta bini for di tres dékada pasá. Mi a yega splika na diferente okashon tambe p'e dia mi a kaba e studia. Mi ta kòrda ku ya ta tin sierto manehonan ku a kuminsá inisiá pa atendé ku e hóbennan di e tempu ei ku ta mira ku ta saliendo for di man. Awor aki ta yu ku ñetu di e personanan ei ta atakando nos. Nos awor aki Den Ministerraad a tuma e desishon i esei nos a ehekut'é kaba kaminda a firma un protokòl entre e kuater ministernan ku ta hopi importante pa di un manera interministerial atendé ku nos hóbennan i atendé tambe ku sigur e krimen bou di hubentut i pa sòru pa un manera ku por sera e kranchi ku e Minister di Hustisia konstantemente tin di keda dueilu pasobra e awa ta basha. Tanten ku ta dueilu, esei mester sosodé, pero mester kuminsá sera kranchi tambe. Mi ta konsiente ku kos no ta bai djabi pa mañan, pero nos ta trahando si interministerial pa buska un manera pa for di ora ku e baby nanse, segun e ta krese, e tin atenshon di gobièrnu, tin e maneho in place pa evitá ku un hóben ora e bira diesdos, diestres aña ya el a kometé un atrako kaba. Ta algu ku nos a eksperensiá i ta algu ku ta demostrá tambe ku algu den e komunidat aki a bai kompletamente robes i nos tin atenshon p'esei. Den e Kuerpo di minister ku tin awor aki, tur e ministernan ku a firma e protokòl huntu ku mi ta konsiente di e trabou grandi ku tin di wòrdu ehersé, pero komo komunidat nos mester ta realístiko tambe. Tin un sierto kantidat di sèn ku e komunidat aki ta produsí, anto naturalmente semper bo ta haña un kantidat di eksigensia di bin for di e komunidat pa gasta e sèn ei, pero bo no gasta mas sèn ku bo tin. Ta p'esei hopi kos ku bo ke hasi ta tiki tiki bo tin di hasi nan, pasobra bo tin otro ministerionan tambe ku ta pidi atenshon. Bo basi tur kos pareu. Pero, pa kontestá konkretamente bo pregunta, nos tin atenshon ku e kos ku no ta algu di hustisia so, pero nos sa tambe ku mester keda konstantemente ripití e mesun mensahe den komunidat i mi ta bisa ku mi ta konvensí tambe ku e mensahe ta yega. Pasobra un biaha mas. E gran mayoria dje pueblo aki ke biba den trankilidat i den siguridat. Ta un grupo tin ku a sali kompletamente fo'i man, awèl nos ta atendé ku e grupo ei. Señor Navarro, nos tin nos problemanan di dropout, problemanan grandi, bo ta mir'é den hubentut, bo ta mir'é den kasonan di korte, etcetera. Pero nos ta na porta di Venezuela. Venezuela tin 33 miyon habitante. Nos sa ku tin un tendensia di salida grandi for di e pais ei, Venezuela, dan Colombia, etcetera, i ku pueblo òf un gran parti di pueblo tin e sintimentu ku e asuntu ei no ta bon bou kontrol ainda. Ku wèleswar ministernan ta bisa si nos ta dominá e asuntu, pero e sintimentu ta ku no ta no ta e kaso. Mi kier a tende un kontesta franko di minister. Kon ta pará ku esnan ku ta sali for Venezuela pa motibu di situashonnan penoso ku tin einan, doloroso ku tin einan, i ku ta bin akinanan i ku probablemente tambe ta kai den sirkuito kriminal? Ki ta hasiendo ku esei? Nos tin debidamente atenshon pa loke ta sosodiendo na nos pais bisiña Venezuela. Na mi kuminsá ku bisa ku ta un grupo masha masha minúskulo chikí ta esnan ku ta den krimen ku ta biniendo for Venezuela. Tin un fluho grandi bèrdat di venezolano ku ta bini akinan. E mayoria ta keda den e temporada preskribí pa nan keda, despues nan ta bai. Semper bo ta haña ku tin un grupito ta keda atras, esei grens bo wak ta atendé ku nan. Pero tin un grupo chikitu bèrdat i tin bista riba nan tambe for di kuerpo polisial ku ta kometé atrako huntu ku yu Kòrsou ku ta yuda nan pa tira atrako. E pensamentu eróneo ku tin ku ta un gran kantidat di kriminal ta bin fo'i Venezuela bin Kòrsou aki pa tira atrako, esei simplemente no ta bèrdat. E sifrasnan ku nos tin ta indiká ku bèrdat tin ku ta hasié, pero ta un grupo chikitu. E gran mayoria ta bin akinan, nan ta haña nan estadia pa keda, nan ta bin komo turista, tin ku ta keda tras, pero e gran mayoria ta bai den tempu preskribí. Loke ta sosodé ta ku bo ta haña hopi si di o hobensitanan ku ta bin akinan, bo ta mira nan den tur bar, bo ta mira nan den hopi bario kaminda nan ta sinta dar un beter ku hende hòmber yu Kòrsou, nan ta haña nan trago, nan ta haña nan pago, pero nan ta bai bèk dentro di e tempu stipulá. I no ta nan ta esnan ku ta okashoná e problema grandi tampoko di kriminalidat den nos Kòrsou. Kriminalidat na Kòrsou ta wòrdu okashoná prinsipalmente i pa e mayoria parti dor di yu Kòrsou. Hóbennan desampará, hóbennan ku a pèrdè kaminda korekto, hóbennan ku ni nan mayornan no tin grep mas riba nan, pasobra nan mayornan mes tambe a pèrdè kaminda korekto masha dia. Anto ta einan nos mester bai traha. Ta un trabou gigantesko nos tin di hasi, pero mi ta kere ku si nos kuminsá awor aki, den diesinku aña bo tin un otro generashon si, bo tin otro tipo di hende na Kòrsou aki ku ta duna un kontribushon muchu mas alentador na e komunidat aki. Minister Bondarie, u heeft gezegd dat de onderwereld ook wel zit verweven in de journalistieke media. Klopt dat? Wat ik heb gezegd is dat de onderwereld de media gebruikt om onderwereld PR te. Kunt u uitleggen op welke manier u dat ziet? Is dat in de berichtgeving? Of, Dat merk ik gewoon in de berichtgeving. Dat is overal ter wereld zie je dat. De onderwereld gebruikt gewoon de media om hun boodschap naar voren te brengen. En de onderwereld die manifesteert zich ook via verschillende media door kritiek te leveren op alle acties die tegen hen gericht is, vooral wat betreft het uitoefenen van hun criminele activiteiten. Dat is niets nieuws. Het is niet alleen op Curaçao zo, het is overal ter wereld zo dat het moment Dat je inderdaad gaat ingrijpen op dingen die totaal verkeerd zijn gelopen bij een gemeenschap. Dat hebben we gezien in New York destijds met Giuliani, in Colombia ook. Je hebt een incubatietijd van zo'n 5 à 6 jaar voordat de maatregelen die je treft inderdaad positief uitwerken. Maar in de tussentijd krijg je gewoon een enorme onderwereld PR die bekritiseert alles wat je doet om juist de zaak in goede banen te leiden. Dat is normaal. En wij moeten daarvan bewust zijn, we moeten ons ervan bewust zijn en zorgen ook dat de positieve kanten belicht worden. We moeten de boodschap niet uitsluiten door die mensen die negatieve kritiek uitoefenen, dat zij een boodschap brengen. Nee. Want ik blijf nog steeds voor staan met wat ik reeds gezegd heb. Het merendeel van de bevolking staat niet achter dit soort negatieve kritiek. Señor Valentin? Señor Navarro, i tur presente, felis tardi. Ami ta Ram Valentin di Radio Direct. Danki pa e invitashon. Señor Navarro a kaba di menshoná di onderwereld PR, mi ta kòrda dat tabatin un notisia ku a sali ku polisnan tabata kore tras di un señora kolombiano ku supuestamente tabata ilegal. A sali notisia sali te na Colombia ku polisnan a bati e señora aki. Mi no a mira nada di parti di kuerpo polisial ku a sali pa desmentí esaki. Esaki no a kontribuí na sierto imágen ku kuerpo polisial tin awor aki i tambe imágen internashonal? Laga mi kuminsá ku rektifiká algu, pasobra tin korespondensia sigur ku e konsul kolombiano tambe, kaminda un investigashon profundo a wòrdu hasí i ku a ilustrá klaramente tambe esei bin publisidat, ku tur loke a bin dilanti ei tabata kompletamente saká for di su konteksto. No ta berdat. Pero mi ta kere esei aki ratu korpschef bai mas den detaye riba dje, pero esei ta ilustrá atrobe ku juist den e tipo di kasonan komo periodista, bo ta hopi kouteloso, pasobra ta konosí tambe ku kantidat di hendenan ku ta bini di estranheria akinan. Ora atendé ku nan, nan ta bini ku kantidat di historia ku no ta kuadra, juist pa pone polis den lus negativo. Ta tur dia mi ta eksperensiá esei, no, no mas ku awe, mi ta bolbe eksperensiá mesun kos, kaminda ku bo tin di bai buska otro banda di medaya, anto ora bo tende kiko realmente a sosodé, bo ta ripará ku ta klaramente un historia fantasma a wòrdu tresé dilanti, simplemente pa bo kai na pena di persona, òf pa bo duna un pèrmit di estadia. Ta asina kos ta bai, pero nos no ta kai pa e tipo di kos i nos ta kontra arestá tambe, ora tipo di kos bin dilanti, ta bin den publisidat ku kos no ta berdat. Pero mi ke duna palabra ratu na korpschef splika e asuntu ku bo ta dilanti. Mi por ta hopi kòrtiku den esei. Mi ta kòrda e kaso ei, nos a pone bastante medio pa investigá e kaso. Segun mi, den un siman nos a kaba ku e investigashon. Loke nos a hasi ta nos a traha un reportahe di dje, anto nos a laga Ministerio Públiko wak e reportahe, wak e informashon ku tin den dje, pa nan yega na un konklushon si ta tin algu kastigabel a tuma lugá. E konklushon ta no, no ta tin nada kastigabel. Anto, si mi no ta ekivoká, mi ta wak den direkshon di señor Zwerver, nos a komuniká esei na prensa. I Ministerio Públiko tambe, ke men en berdat tin bastante publisidat negativo rondó di esei, hasta den media internashonal. Nos a hasi nos investigashon, nos a present'é na Ministerio Públiko, a yega na un konklushon, anto e konklushon ei a wòrdu komuniká debidamente na media. Sí? Oké. Heer De Jong, u had het net gezegd dat de verdachten in deze zaak die worden opgepakt. Die verhalen hebben wij ook gehoord bij de zaak van Helmin Wiels. Je kan het niet vergelijken, maar de boodschap dat er gegeven wordt, het lijkt net als een bluff. Kunt u ons een beetje duidelijkheid geven wat jullie allemaal aan het doen zijn, vooral met de zaak Wiels? Want ik heb het gevoel dat doordat de zaak Wiels niet opgelost is, is er een boodschap aan de onderwereld dat jullie kunnen wel doorgaan. We schreeuwen wel een beetje, we pakken sommige mensen wel op, maar de zaak wordt niet helemaal afgerond. Zoals u al zei, je kunt zaken niet met elkaar vergelijken. Dus de zaak Wiels niet met deze zaak. Elke zaak staat op zichzelf. Er is alleen één boodschap en die breng ik inderdaad nu naar voren en toen bij Wiels ook. Die zaak die pakken we op. En die zaak die doen we ons uiterste best om op te lossen. Dat geldt hier, dat geldt voor de zaak Wiels, dat geldt voor alle zaken die we kunnen aanpakken. Laat me djis agregá algu na loke bo a trese dilanti. Anto mi ta bis'ele awor aki mi ta kere pa di 34 be, ku mi tin e bai 43 be mas pa mi yega 77 be. E kaso di Wiels a wòrdu opgelost. A ku esunnan ku ta direktamente envolví a sera nan. Awor aki loke bo ke men ta kuminsá atendé ku e outornan intelektual, no? Pero no bin bisa ku esaki no ta opgelost. Esaki ta parsialmente opgelost pasobra a ku esnan ku ta direktamente envolví. Ke men di pa krea impreshon manera esaki no ta opgelost no ta bèrdat. Mi ta keda ripití esei pasobra mi ta mira hende sakudí kabes. Bo no por bisa ku e kaso di mort di Wilson ta opgelost. Esnan direktamente envolví e ta opgelost. Awor aki ta bai pa e segunda parte ku ta outornan intelektual. O si bo bisa mi ku pueblo ta anhelá pa sa ta ken ta tras di dje, esei ta algu otro. Esei ta kompletamente otro. Bo no por bisa ku no ta opgelost. E ta opgelost, anto awor ku nos ta ban pa esnan ku a plani'é. Anto esei ta na kaminda i atrobe mi ta bolbe bisa, trankil, duna Ministerio Públiko su espasio pa e traha pasobra ta un kos sumamente kompliká. Ta un pùzel di un 10,000 pida ku poko poko bo tene ke kai den otro. Anto e ta bai kai den otro. Trankil. Señor Hart. Sí, minister Navarro, u zei aan het begin van de persconferentie dat de politie zal terugschieten als dat nodig is. Mijn vraag is, deed de politie dat al niet en gaat er wat veranderen in de geweldsinstructie? Nee, nee, ik ga niks veranderen in de geweldsinstructie. Alleen de politie moet zich ervan bewust zijn dat die instructie ook gehanteerd moet worden. En dat zowel het ministerie van Justitie als het Openbaar Ministerie pal achter de agenten staat. Ze hoeven niet bang te zijn om op te treden als ze in een situatie belanden dat vereist dat ze moeten schieten. Gewoon schieten en gericht schieten. Dat is de boodschap. Want er heerste een soort angst binnen de politie dat ze in allerlei problemen zouden geraken als ze die geweldsinstructie zouden uitvoeren. En die boodschap heb ik uitgedragen, nee. Er zijn een heleboel dingen veranderd hier op Curaçao. Daarbuiten is het oorlog, dus als politieagent moet je zelf ook beschermen. Dus als je moet schieten, schiet en schiet gericht. Een vraag voor meneer Sambo. Ik begrijp dat er onderzoek gedaan gaat worden naar dit incident. Die is al gaande, hoor. Is al gaande. Ja. Kunt u een eerste inschatting maken? Had dit voorkomen kunnen worden? Op basis van de informatie die ik op dit moment heb, zeg ik nee. Dat had niet voorkomen kunnen worden. Kijk, het is een wrange realiteit. Onderdeel van het politiewerk behelst risicovolle situaties. De informatie die ik nu tot nu toe heb, dat heb ik ook aangegeven aan het begin van mijn inleiding. Wij hebben informatie dat de collega's in ieder geval conform de veiligheidsmaatregelen hebben geacteerd vanochtend. Het is zelfs zo, om een indruk te geven van hoe ver we zijn gegaan om de situatie te beoordelen, dat we in de briefing van de wachtcommandant zijn tegengekomen dat hij het belang van veiligheid heeft geaccentueerd tijdens zijn briefing. Dus als je kijkt naar de hele reeks van gebeurtenissen, dan denk ik op basis van de informatie die ik nu heb, had dit niet voorkomen kunnen worden. En gaan er dan ook maatregelen genomen worden om dit in de toekomst te veranderen? Bijvoorbeeld het benaderen van een voertuig van verdachten? We kijken ernaar. Inderdaad is dat een onderdeel waar we het met het OM over gaan hebben. Over de ruimte die we kunnen nemen in het kader van de geweldsinstructie. Om al in een fase van het benaderen van een voertuig bepaalde technieken te gebruiken. Zonder dat je meteen in het stramien terechtkomt van geweldsinstructie, formulieren invullen en dat soort zaken. Als er iets is wat we geleerd hebben van de situatie vandaag, is dat in ieder geval de omstandigheden dusdanig zijn dat de benadering van voertuigen rondom die tijdstippen wellicht met extra veiligheidsmaatregelen moeten gaan plaatsvinden. En wat dat concreet inhoudt, hoe dat zich in de praktijk zal vertalen, daar moeten we het met het OM ook over hebben. Ja. Nos a yega asina na e final di e promé ronde i nos ta sigui mesora ku e di dos ronde di pregunta. Señor Cooper, señor Rafaela. Oké. Si mi ta spera. Sí? Sí. Señor Samb i tambe minister, ki impakto bo ta kalkulá e lokual ku a sosodé ei lo bai tin riba kuerpo polisial? Lo tin, e tin un impakto hopi grandi kaba. Meskos ku den tur kuerpo polisial den e situashon aki bo ta haña un solidaridat inmenso ta bin dilanti. Manera mi a bisa, hopi emoshon ta hungando un ròl awor aki. Mi ta konvensí ku e kos aki no ta bai pone nos bèk si. Den korto tempu ku mi ta hefe di kuerpo, m'a ripará un un drive hopi grandi serka hopi hende pa kombatí kriminalidat, pa hasi lokual ta nesesario den nos komunidat pa hasi nos situashon di bida akinanan mas mihó posibel. Mi ta kere e suseso aki, naturalmente dunando e sosten na e koleganan, e suseso aki si a hasi algu ta hasi nos mas fuerte. Anto mi ta konvensí ku ta e efekto ei lo tin, hasi nos mas fuerte, krea mas union, mustra nos ku en bèrdat ta hopi importante pa nos kombatí kriminalidat, paso ta kriminalidat a dal nos e sla aki. Ke mende nos tin ku sòru pa keda kombatié. Mi tin ku bisa tambe ku ku hopi orguyo m'a ripará algun reakshon di koleganan ku ta bin ku sugerensia, ideanan kiko nos por hasi. Ke men bo ta mira e drive di ban kue kos aki anto ban ban draai om den un situashon kaminda ku nos por siña di dje i saka ventaha for di dje. Un observacion, ami ta kere si bo mester traha un tiki mas na base den bario etcetera. Ok, un pregunta pa señor De Jong. Den corte di husticia bo ta mira cantidad di hobennan cu ta bin padilanti y ta mas remarcabel como si fuera cu ta dos mundo tin, e mundo di Ministerio Publico y nan bisa huez un banda anto e mundo di e e hobennan aki un banda. Maske cu tin traductor pa traduci na na papiamentu, tòg nan bisa e komunikashon, e efektividat di komunikashon no tei. E hóben ei tin un kompletamente otro mundu versus di OM i tambe hustisia, tambe versus di wes. Mi sa ku a yega pensa riba un forma kaminda ku por hasi algu na e kos pasobra pa un hende drenta den korte, el hasi un kos malo, tira un hende mata, anto e bai su kas despues nan komo si fuera nada un pasa kuné, e kos un. Solamente por ta e castigo, pero e intercambio entre huez y Ministerio Publico cu e persona e casi e ta duna un resultado. Bon, ta un bon idea, por ser pa papia mas papiamentu den e sala di korte tambe, pa interkambiashon di ideanan entre e hueznan i e Ministerio Publico i e sospecho ta wordo ameliorá. Sí. Señor Navarro, mi ta kòrda e palabra fasten your seat belt, mi ta kòrda e palabra tambe kámara. Media hunga un ròl den tur esakinan, kaminda mi tambe ta forma parti di dje. Señor Navarro a sinti falta di e kámaranan mardugá último? En todo caso, lo tabatin otro situacion mucho mas cla di e suceso cu tuma lugar si e cameranan tabata in place caba. Pasobra lo batin tur cos riba video. E asunto di fasten seat belt si, bo ta ripara cu e ta dunando resultado. Pasobra e dia mi a bisa fasten seat belt ta nifica cu nos ta ban pone e fundeshi pa cuminsa ataca e crimen criminalnan cu tin, e crimen cu ta azotando nos pais, pero pa bo haciele bo mester cuminsa cu equipa polis por un miyon, sòru pa polis haña miyon training, sòru pa tur e materialnan ta in place, sòru pa e tecnologia moderno den polis ta adecua, sòru pa bo tin un bista riba Kòrsou, ta p'esei e dronenan a bini tres luna pa nos haña un bon bista riba kiko tin na Kòrsou, unda ta e hotspotsnan etcetera. Anto e hecho so cu e tipo di sucesonan aki ta tuma lugar. Ta indikashon ku un par di hende simplemente ku ta den kriminalidat, mi ta bisa un par pasobra no ta e mayoria di e pueblo ki sigur ku no, nan a kuminsá sinti e preshon. Bo ta sinti ku e preshon t'ei, ta p'esei bo ta ripará tambe tur e atrakonan ku tin den diferente barionan, nan ta sali bai kaminda e nan ta mas vulnerabel, pero poko poko e preshon lo keda subi, anto nos lo kaba tambe ku nan. Ke men di, Mi tin sigur ku si nos sigui riba e rumbo aki, aki un par di tempu, tur e atrakonan sin sin pia sin kabes lo manda lugá aki, nos tin nan dominá, pasobra poko poko pero sigur polis ta bayendo den bon direkshon. E preshon ta subi, lo bo haña mas situashon kaminda e pushi ku ta den huki ei ta hasi un par di salto masha straño. Manera hulandesnan ta bisa, un kat in het nauw maakt rare sprongen. Nan a kuminsá hasi rare sprongennan ei, pero nos ta bai kaba ku e kat ei si. Paso nos bisa kriminalidat ta un un síntoma hopi hopi kompliká di yen kos ku tin su traso. Anto esei ke mende ku pa bo kombatié bo mester tin grep riba hopi faktor ku ta un ròl den den e forma di kriminalidat. Mi tin ku bisa ku den yüni, yüli nos nos a ehekutá un plan ku mesora a duna resultadonan hopi visibel. Nos ta tin por ehèmpel un kantidat di atrako ku ta tin años ku nos no a skor asina den un luna. Mi por menshoná por ehèmpel di mart nos a tin un kantidat di setenta i piko, den yüni, yüli e tabata un kantidat di mas òf ménos 30. 30 ke tu bai pa mi ta hopi, pasobra ta sero nos ke yega na dje, pero en todo kaso bo ta mira klaramente kon nos aserkamentu, e kosnan ku nos tabata hasi na e momento ei tabata duna fruta. Pero einan e dinamismo di di kosnan manera kriminalidat ta bin dilanti, paso hasiendo meskos nos a ripará, laga nos bisa pa algu mas ku seis siman, ku e forma di kriminalidat a kambia, anto el a bira manera mas mas fuerte, drentamentu di kas, ke tipo di kos. Esei ke mende pa nos komo polis ku nos mester adaptá, nos mester wak ta kiko ta e kosnan ku ta hungando ròl den forma di kriminalidat aki pa nos desaroyá un aserkamentu atrobe ku por tin efekto. Dikon mi ta menshoná esaki? Paso pa mi pa nos ta konsiente no ku un fórmula òf un píldora ku bo por tuma anto bo ta bo ta solushoná problema di kriminalidat. Bo mester keda on the ball. Tin kosnan ku den sierto momento dependiendo di ki grupo tin su tras ta efektivo, pero e mesun kos ku bo ta hasiendo ei ora ta otro gruponan ta bin dilanti no ta efektivo mas. Anto esei ta e realidat ku nos ta den. I mi no ke kere sin menshoná ku nos ta bezig ta dueilu, mi tin e impreshon ku kranchi abrí pasobra nos ta mira kada bia Hóbennan, karanan nobo, gèngnan nobo ta bin dilanti anto bin kometé nan fechoria. Kemen di esei ta un kos ku komo komunidat tambe nos tin ku wak kon nos ta atendé kuné. Nos ta keda hasi nos trabou, pero nos ke pidi pa por fabor hasi lo nesesario tambe pa e fluho ei di grupo nobo sikiera bira ménos. Si, señor Sambo y tambe señor De Jong, bosan tin suficiente hende pa traha? E servicio policial, e necesidad di servicio policial semper lo keda mucho mas grandi cu bo capacidad na personal. Pasobra semper laga nos bisa, mi ta corda un tempo mi ta traha na Amsterdam, maske bo tin suficiente polis bo ta ña bo tog cu por ehempel den un bario nan ke pa polis bay atende cu e cacho cu ta haci su shushi riba riba stupi. Ke men e e vraag e e demanda di servicio policial semper lo surpasá bo kapasidat polisial. Kier sey ke mendi ku pa definishon bo tin ku pone prioridat. Anto esei ta lokual ku nos hasi tambe, nos a delineá algun tipo di krimen ku nos a pone prioridat riba dje, anto nos ta focus riba dje. Si bo puntra mi, mi por hasi uso di mas kapasidat polisial? Lo mi bisa bo si, graag, pero esei no ta realidat awor aki, keme mi tin ku move ku e kantidat ku mi tin. Anto manera mi a bisa bo, ku e kantidat ku nos tin, nos a logra den un sierto periodo un sierto efektividat. Anto ta esei nos tin ku drai kuné. Si. Nou, heel, heel kort. Het is eigenlijk precies wat de korpschef zegt. Je kunt niet alles oppakken. Je moet prioriteren. En of je nou één officier meer of minder erbij hebt, maakt dat in het algemeen niet zo heel veel uit. We gaan van prioriteiten uit waarvan we denken als we die aanpakken, dan maken we het land op den duur veiliger. Beïnvloeden we de criminaliteitssituatie op een positieve manier. En zo gaan we daarmee door in sterke onderling verband met de politie. Loke mi kier añadi cortico, no? Den e inrichtingsplan nobo, no, tin un cantidad menciona di 850 cu e cuerpo mester ta, anto awor cu nos ta mas o menos 650. Nos tur ta corda e job fair cu nos a tene, caminda m'a permit di Ministerio di Finanzas cu mi por tuma 120 hende. E situacion financiero a mehora, anto caminda a bini un cantidad di mas cu 2.000 pa 2.500 hende cu a solicita riba diferente funcion cu tin den polis. E polisnan ei, nos mester recruta nan for di mesun comunidad aki. Y ta di lamenta pa bisa, cu ora caba hasi tur e screening nan, di tur e 2.000 y pico hende nan bini abou, bo ta bay resulta cu un 20 kisas cu bo cuminsa un klas cu ne. Esey ta un indicacion den comunidad aki con leu nos ta cu nos hubentud, con atras nos a bay cu nos hubentud, loke ta trata no solamente e capacidad pa nan por yena un funcion, no, tambe e manera cu nan ta yena na hubentud, pasobra mas hopi mes a cay afo, pasobra nan ta den droga, of haya droga den nan sanger, mas hopi cay afo, pasobra nan yega haci algo den pasado, cu bo no por bira polis, mas hopi cay afo, pasobra simplemente nan no tin e nivel pa bira polis, cu di nos mester haci algo. Pesey mi ta bisa, nos mester cuminsa na e base. For di baby nace, kico nos ta haci cune, pa mañan cu Dios kier e bira un persona cu por duna un desaroyo na nos comunidad. 12 or a bati caba. Awor nos 5 pa 12. Cu medidanan drastico mester wordo tuma, anto esey no ta demanda di husticia, esey ta demanda di henter comunidad aki, conhuntamente cu e gobierno, pa bini cu e maneho cu ta wordo establece juist pa scapa e hoben ey cu ta crece bay den mal direccion. Meneer Samuel, u heeft straks gezegd: in Gato zijn wapens aangetroffen. Een auto, drugs en twee mensen. Kunt u die al in verband brengen met de schietpartij van vanochtend? Ja. Je kan de auto in verband brengen met de gebeurtenis van vanochtend. Het was die auto. Maar de wapens en de mensen nog niet? Dat allemaal verder is in onderzoek. Dus in ieder geval ziet het er hoopgevend uit. Ja? Ja. Meneer Brouwer, ik heb begrepen dat u adviseur bent van het korps. Wat zou uw advies zijn in deze zaak? Of naar aanleiding van de gebeurtenissen? Ja, ik wil me daar zeg maar niet op voorstaan dat ik op alle vragen een antwoord heb in dit soort complexe zaken. Want dat is wat de minister en de korpschef en de hoofdofficier al zeggen. Dit zijn hele complexe vraagstukken. En ik adviseer aan het managementteam en ik ga niet een zelfstandige lijn hier in de zaal uitvoeren richting u. Dus ik adviseer deze korpschef. Die zegt volgens mij hele verstandige dingen. Nou, als daar een heel klein stukje van mij bij is, is dat ook mooi. Dank u wel. Ja, meneer Kuales. Señor minister, awe mainta a pasa e loke a herida e pueblo aki mas tanto posibel ainda. Pero nos no mester perde fo'i bista, señor minister, cu ta tur dia tin atraco y tur dia cos ta pasa. E poblashon aki ta biba morto spantá. E tin miedu di sali riba kaya anochi, e no ta bayendo niun kaminda pasobra e no sa ku e por bin kas safe bèk. Pa loke a pasa hoy meinta, mi ke agregá un pregunta serka pa mi sa. Hendenan aki a wòrdu pará pa pa djis un kòntròl, pa kontrolá, ta tene kuenta ku e posibilidat ku polisé hendenan aki na momento ku a para nan i ku nan a disidí tira ta pasobra nan ta tin kalke kargamentu ilegal huntu ku nan? Mi ta kere e pregunta ei mi ta laga nos korpschef nos korpschef kontestá. Pero loke ta e parti promé, bèrdat, bèrdat asina ku e pueblo aki no wòrdu kiso pa basta tempu kaba ta wòrdu asotá dor di atrako. Nos ta kòrda fo'i 2000 bien riba kaminda e pik tabata na 2003. E kantidat di atrakonan ku ta tin ku poko poko a mengua, pero nos simplemente den e komunidat aki no a hiba e maneho kaminda ku nos ta evitá ku e kranchi ta sigui basha awa i ta den direkshon nos mester tra. E pueblo aki ta fadá bèrdat, pero un biaha mas e gran mayoria di e pueblo aki sa ku nan no ta aseptá e tipo di kosnan aki. Tin un grupo chikitu ku ta ku ta hasi e atrakonan aki, anto awor ku nos hasi todo por todo pa atendé ke grupito aki. Minister, nos a yega na final di e di dos ronda. Quiero duna respuesta na e pregunta. Ah, ok. Naturalmente den den investigashon polisial Sí, den e siensia di investigashon polisial bo ta traha base di diferente hipótesis. Un dje hipótesisnan den e kaso ki ta ku en bèrdat nan tabata bezig ku algu ilegal, kualke kargamentu ilegal, pero ta un dje hipótesisnan e ta. Ta durante di e investigashon bo ta haña informashon a base di kua bo por bisa, oke, e hipótesis aki ta kuadra òf esun aki no. Ke men, e ta un dje hipótesisnan ku nos ta trahando kuné. Sí. Nos ta yega eigenlijk na final di e di dos ronde, minister, pero tin un pregunta mas. Nos ta bai p'e? Si tòg mi ta kere hasi pregunta, e hendenan ku nan a arestá i ku ta sospechá, ta hendenan lokal nan ta òf ta hendenan di otro pais? Koregí mi si mi no ta korekto, señor Ellis. Un di nan ta di Kòrsou e otro ta ekstranhero. Mi no sa e detayes ei, Ellis. Lokual ku nos tin ta dos hende hòmber, un yu Kòrsou i un venezolano te ainda na informashon ku nos tin. Minister, nos kier a gradici Minister pa tur e contestanan y informacion djawe tari. Danki na Meneer Heiko, Meneer Sambo, Meneer Ellis y Señor Brouwer. Y danki na nos medionan di comunicacion pa bosan presencia. Danki na e personal di Directie Communicatie en Voorlichting pa den corto tempo organisa e conferencia di prensa. Shonan tur un feliz atardi. Masha danki. Danki tambe pa bosan atencion. Dios ta bia cu Dios ke.